Tulai mai ma ia tusi lou suafa ma suafa uma o tou pepa po o le form pe a taunuu atu i se taimi lata mai e amata ia Mati 12, 2020. E taulia, e tāua, ma e tatau mo tatou Samoa ona tusi lou suafa, auā se leleiga mo a tatou tagata o lo aumau i nei i Amerika, aemaise ina ia manuia augatupulaga o Samoa i le lumanai. Ia faamanuia le Atua. Soifua. Talofa Samoa, ia, o le tausaga lenei o le 2020, ia, ua toe faaauau ai foi le tusiga igoa o le US Census 2020. Matou te faatalosaga atu ma aioi atu i le atunuu e o lo o nonofo mau i nei Amerika, tusi tou igoa i le US Census pe a taunuu atu pepa i le masina o Aperila muamua. Au talavou! Samoa, tusi lou igoa! And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. E au Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach, o loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le El Rupios Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're. Aua ne i galo, o lo o faaauauina pea le tautua a le faleoloa o le Rubio's Commissary Market i taumafa vela mo lo tatou atunuu, amata mai lava i le Aso Tofi seia paia le Aso Gafua. O lena ua faaopoopo i ai le Aso Tofi ma le Aso Gafua i le auaunaga ia a le kamupani lea, ia po o le faleoloa Samoa lea ua taua o le Junior Commissary Market i le aai o Long Beach i le Aso Tofi, Aso Faraile, Aso Toonai, Aso Sa ma le Aso Gafua. Pe afai la o fia maua sau taumafa vela, ia afio ane i ai, ia i alii ma tamaitai laufofoga fiafia, ia o le auaunaga lena a le susuga ia Rupio, ia ma le faletua ia Fou. Ia, o a tatou faaaliga faapisinisi na aua la outou fita faafogafoga i lenei taimi ua tulai mai toe 9 minute ona ta lea o le itula e 6. Ta atu foi se isi a tatou pese lea, ia, e tatou te sivasiva ma sausaunoa, saasaa mai ai pea, ia, e tainane o la outou fita faafogafoga Samoa. Uso mai le faafofoga. I woke up feeling like I was on the moon. I woke up feeling like I need 100 goons. Look at the flick of that wrist. Look at the flick of that wrist. Look at the flick of that wrist. Why you do me like Joanna? Jo, Jo, Joanna. Why you do me like Joanna? Jo, Jo, Joanna. Why you gonna do me like Joanna? Jo, Jo, Joanna. Hey Joanna, hey Joanna. Jo, Jo, Joanna. Ay, ay, ay. DJ Dave. Solo mai pea o nei o mafaufauga. A o fetaia ia ai mafita o lenei olaga. Na o faasoa atu ia oe o mafatiaga. O so'u lagona atonu e te malamalama. A ua punitia o lau vaai pe ana e iloa mai. O lau tala mai le amataga o oe o lo'u i'oimata. Na ou iloaina e le tuua lenei mama i lou lima. Ana ou iloaina ou te faatali seia ou vaai i ou foliga. Maimau e pe ana ou toe laitiiti seia ou fai atu o oe ua sili. Fai mai sou manatu pe te talia pea au i lou fatu. E te fesiligia ea ae se ua ou faapea Ae ou te faaluaina ou te le iloa le faaupuga. Ae ua ou lelova nofo pologa o se ipu ua oona. E faailoa atu le mea moni mo se saolotoga. Se alo nanau le tuʻi nanau lualaga e nei maumau. Pe e le tonu i nei e musu faapefea ona faamamulu. Ana ou iloaina se le tuua lenei mama i lou lima. Ana ou iloaina ou te faatali seia ou vaai i ou foliga. Maimau e pe ana ou toe laitiiti seia ou fai atu o oe ua sili. Fai mai sou manatu pe te talia pea au i lou fatu. Ana ou iloaina se le tuua lenei mama i lou lima. Ana ou iloaina ou te faatali seia ou vaai i ou foliga. Maimau e pe ana ou toe laitiiti seia ou fai atu o oe ua sili. Fai mai sou manatu pe te talia pea au i lou fatu. Fai mai sou manatu pe te talia pea au i lou fatu. Fai mai sou manatu pe te talia pea ita i lou fatu. Molimoli atu pea aua lau tou fita faafogafoga Samoa, faafiafiaga aufaipese sui fefiloi. Ia e pei ona tulai mai ai i lenei taimi o lea ua toe 4 minute ia ona ta lea o le itula e 6. Faafeiloai atu i le faatasi mai o Televise, Matavao, le Mafa a le Aitu. Ia, faatalofa atu soifuaina, malo le, mo le polokalama. Ae seki a foi ma pese faamanuia, faamanuia tele le Atua and God bless Samoa. Malo, faafetai tele lava Televise e tusa ai o le faatasi mai, ae le gata i lea, ia o le saunoaga faafeiloai mai foi o lea ua matou maua atu. Agalelei le Atua i fuafuaga ma lavasiga o lo o feagai ai Televise ma lau susuga i lenei aso, ia tainane foi o le faaiuga o lenei vaiaso. Faafetai tele lava. Ia, e faamalulu atu lava i le paia o le atunuu, ae tainane foi o uo ma paaga mamae a lenei auaunaga, ia ona o le motumotu atu lava o la tatou faasalalauga i lenei aso. E pei lava ona tautalai i le taimi ua mavae o lo o tatou faatasi pea ma lau hackers, ia o lo o taumafai e tineia lenei auaunaga. A o le mea lava ua malamalama ma mautinoa i inei, ia o le e le tu lava ma salalau, aua e o lo o i ai foi le atamai o tatou tagata e feiloai ai nisi hackers mai nisi itulagi ma nisi atunuu. Ua maua tele foi ma ua aumai foi ni lipoti i lena vaega. Ia, a e pei e foliga mai e taulamua i tagata o le tatou atunuu. E faafofoga mai loa la ua tau, ua ou manatua ai la ia, ia uiga o mea o taaloga. O aso ia, sa tele lava ina, a o tau atiae mai so o se taaloga lava, e le gata i soka, lakapi. E pei sa tele lava ia faalavelave tutupu ma misa e tutupu i taaloga i na ona po ma na aso ua mavae, o le au tapuai. A. Ia ona vau lea i tua, a la e tutū tama taaalo i totonu o le malae. A, aisea? Ona o la e lelei le faatinoga o le taaloga. Ae pei ua mafua ona fai le misa, o le au tapuai. A, e foliga mai la, e faapena tonu lava la le ata o le mea lea e fai. A, e taumafai atu se auaunaga, ia o a foi ni upu e tau atagia ai, se i ave foi se manatu i mea e fai o lo o aliali mai i le tatou, i le lotoifale o le tatou Malo Tutoatasi. Ia, ae pei ua matauina lava o tulaga o le au maimoa ma le au taputapuai ia e faia le tulaga lea. Ae o le, o le, o le, o le, va, o le faanoanoaga la i le tulaga lea, aua o tagata ia e faia mea ia, e le mafai ona omai i luma. E le mafai ona omai i luma. E matua lalafi mai lava i tua, ua tele foi lava ina silafia. E le ni tagata taaalo lelei la ituaiga tagata faapea. Ioe, e fia tagata iloga mai ma fia tagata tautaua i upu ma manatu la e faaali mai. Ia, e tatou te iloa lelei atu lava le leai o se mea i le manava, leai se fatu, leai se mea i le fāiai e atagia mai ai na aoaoina lelei. Ia, e fua la i le tulaga lea o le lafi, ae tauaimaa mai. Ia, aua e tā tonu nei le itula e 6. Faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, ia, i le faatasi mai o le uso ia Toa Mataafa. Talofa brother. Ia, atonu ua fai foi si toa mai o lenei taimi i ou taimi pisi, a uso. Ia, ae faafetai tele lava mo le faaavanoa mai foi o taimi. Ia, tainane foi o le feiloai mai ma atagofie o le polokalame ma lau auaunaga i lenei afiafi i a oulua susuga, lau fetalaiga Soifuaina, ia, ma le afioga i le Faatonu Tuilaepa, alofa atu. O se lagona foi lena uso, ia manuia lava fuafuaga o lenei weekend o lo o feagai ai, ia e tainane foi, ia ina ia malupuipuia e le alofa o le Atua, ia lou soifua, tainane foi o le faletua, le nofo a alo ma le paia o le aiga, ia a o tatou i ai pea i lenei vaitau o le faamai e pei ona lilofia ai le lalolagi atoa i puapuaga e pei ona aliali mai. Ae faafetai brother i le faatasi mai. Televise ma tavao o le mafa le aitu, sao lelei lau saunoaga Soifuaina, lau, ia e ala nga hack o le fia gagana ae le mafai cause e fefefe e le faagaganaina e le Atua e va lelea e kaukala. Ia, malo, malo Televise, faafetai tele lava i le finagalo. O le isi foi vaega e mafua ai le fefe ma ona leaga e le maua ai se faamanuiaga. Leaga e maua mai loa e kama o lea e taitaia le mea, a le misi le galuega, ia, uu le atopau e savali i le ala ua faatea e le nuu. O tulaga ogaoga na o lo o faaletonu ai lo tatou atunuu i pulega o lo o i ai i lenei vaitau. Lea la ae tau pisapisa atu tatou i le leaga ma le faaletonu lea e tulai mai i lo tatou atunuu, ia, ae fagafaga au mai faapea. Ioe, ia, o i la tatou te iloa ai, e le gata e le i aoaoina e lelei e le tamā ma le tinā, ia, le i faalogo lelei i se faiaoga, ia, ma le leai lava o se mafaufau. Ia ona sau loa lea lafi mai le mea pogisa. Ia, ae e faapena uiga o le tagata fefe vale, tagata palaai, ia o le fefe ae tauaimaa mai. E musu e faaaliali mai lona ulu, ia, ina ne i te i ua lelei atu se kogi a se isi tagata ia te ia, ia ona afaina foi lea o si ona ulu. Manatua foi le toaiga apa lea e masani lava ona ato ai ia taualuga faapena. Ia, o nei aso ua le toe maumauа lava ni mea e ato ai. E lavea loa le ulu, e sili sao lava le ave sao i lalo i le mea e galo ai mea. Aua o le kogi, tatau ona kogi ai, Aua le ituaiga, aua le faatamala e matuai e pei lava o le tala e masani ai, a, aua le sogo ta ae ta teuteu. O le teu, o le uiga la o le mea lena, o le ta teuteu, ta ia teu lava i le mea e gata ai teu. 3 minute e gata ai, e tea ai nei le itula e 6. Ia, usi mai le faafofoga, se isi a tatou pese lenei o le a taina atu mo outou. 8 minute tea i nei le itula e 6. Faafiafiaga mo le paia o la outou faafofogaaga Samoa e pei ona pesepese atu ai tama mai Toamua i le aufaipese logologoa lena Ale Tiamaa. E faafeiloai atu i le faatasi mai, ia, o le tamaitai lea mai North Dakota. Ia, talofa Lisa, malo lava le soifua, o a mai outou i lena vaega o le tatou itulagi nei. Ia, masalo fai lava si vevela o outou ae pei e lakalaka outou i le la. Ae faafetai, faafetai tele lava o lena e maua atu o lo o manuia. Ia, alolofa tele atu mo outou. Ia, oulua ma tautolo ma le fanau e tainane foi o Peni ma si ona alii, ia tainane foi o le fanau, ia, ma Vita ma Vira, ia, ma si a laua foi fanau. Faafetai tele lava i le faatasi mai. Alolofa atu le siufofoga o le taeao fou ma lana tautua i lenei aso ia te outou uma lava. E faafeiloai atu foi i le faatasi mai o le susuga ia Fereti Mose. Ia, malo lava le onosai ma le faapalepale, malo le tofa tatala ma le utaga loloko, manuia le polokalame. Faafetai Fereti i le faatasi mai, lea foi la ua e feiloai mai. Ia, o le agaga foi lena i lenei itulagi ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia, o la tatou feofoofoai i le agalelei o le Atua e tainane o ana meaalofa faasoa, e le gata o lo outou soifua, a o so matou ola. Faafetai, faafetai tele lava. 10 minute e tea ai nei le itula e 6. Pei lava ona o tatou maua i tala mai lo tatou atunuu i lenei aso e pei ona fofogaina mai e le afioga ia Tauā. Ia,